Shanglawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jingban yawng, ngwipyaw simsa ai, shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 30 ya laban hpang lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata 94 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum e yungwi shawm hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 9, daw kaji 51 kaw nna 56. Shi hpe shalun la na nhtoi ni du magang wa yang, Yerusalem mare de sa na shi hkrak shatawng shata tawn da nu ai hte maren, shi a shawng e dai kasa ni hpe shangun dat wu ai. Dai kasa ni pru sa wa nna shi hpe hkap la na shara lajang magang na matu, Samaritan masha ni a kahtawng langai mi de shang ma ai. Shi gaw Yerusalem mare de sa wa nga ai wa re ai majaw, dai mare masha ni shi hpe n hkap la ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi e, Yesu hte sape ni Yerusalem mare de sa wa ai lam na lu ga ai. Madu Karai Kasang gaw shi a hkye la ai magam lam hpe tatut hkrang shapraw na matu, Galile mung daw dingda maga kaw nna, Samaritan mung ka-ang hpe lai di nna, Yerusalem myu kaba nga ai Judia gaiwang hpe kasa ni hte rau du sa wa ma ai. Shanhte a ndai hkrun lam gaw ahkyak la ai majaw, Luka laika daw kaba 9 daw kaji 51 kaw nna, daw kaba 19, daw kaji 28 du hkra e, chyum mungga daw 10 hta matut manoi tsun da ai rai nga ai. Ndai hkrun lam hta Samaritan masha ni gaw manam daw jau na matu ningdang kau ai. Dai majaw, kasa Yaku hte Yawhan gaw matai htang na matu Yesu hpe hpyi shawn ma ai. Shing rai, hpyen wa hpe tsawra u nga ai tara hpe na ga na sai. Marku laika daw kaba 5 daw kaji 43 hte 44 hta tsun da ai. Shing rai, kasa ni hkumhkrang gaw Madu Yesu hte ni ni htep htep hkan nang nga ai rai tim, myit masin salum gaw Madu Karai Kasang hte naw tsan taw nga ai, ngu ai hpe mu mada lu ga ai. Shing rai, ngai hte n bung ai ni gaw nye a hpyen re, ngu ai hku nna n tawn da ai sha, n bung pre ai lam ni hpe hkap la chye na matu mung, grai ra ahkyak la nga ai. Dai re majaw, anhte nang ngai yawng mung, Hkristan langai mi byin taw nga sai ngu ai hte sha gaw, n hkrum tsup nga ai. Dai lam ni hpe bai sumru dinglik yu nna, anhte yawng kaja ai Hkristan prat hta sak hkrung nga sa lu hkra shakut nga ga law. Ya, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya dai ni, nawku hpung a labau lam hpe gam garan ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, dai na ginlam hta e, npawt nhpang tara laika hte makam masham hkaja ai lam hpe tara laika sharin la nga ai ma ni a matu hte, makam masham hpe kaji ten kaw na n lu sharin la ai ni a matu chye da mai ai npawt nhpang machye machyang ginlam ni kaw nna, Karai Kasang gaw shinggyim masha num hte ala hpe hpan tawn da ai lam hte seng ai hpe tsun ginlen ya na nngai. Npawt nhpang Chyum laika daw kaba 1 hte 2 hta e, kru ya nhtoi hta Karai Kasang gaw shawng nnan na shinggyim masha hpe hpan da ai. Ga yun la nna shinggyim lasha hpe shawng hpan da wu ai. Shi a ladi kaw hkrung ai nsoi nsa kawut bang ya wu ai hte, hkrung ai asak lu la nna, nsa sa wa ai. Karai Kasang gaw shinggyim la hpe Adam ngu shamying wu ai. Dai Adam gaw dusat yawng hte hta laklai shai nga ai. Hpa majaw nga yang, shi gaw Karai Kasang hte hkrang bung pre ai majaw, laklai shai ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw Adam hpe grai tsawm htap ai Eden sun kaw nga shangun wu ai. Dai sun gaw namsi namsaw hte hpring nga ai. Karai Kasang Adam hpe tsun ai gaw, Npawt Nhpang laika daw kaba 2, daw kaji 17 hta, nang ndai sun kaw na namsi namsaw mahkra mai sha ai. Rai tim, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai, ndai sun ka-ang kaw tu ai hpun hta na asi hpe gaw nang n mai sha ai. Dai hpun hta na namsi sha ai shani gaw, nang teng teng si lu na ndai, ngu hkang da wu ai. Karai Kasang gaw Adam hpe dai sun sin shangun nna, dai hta nga ai dusat dumyeng mahkra a amying ni hpe shamying shangun wu ai. Adam hte dusat dumyeng law law wa manang tai let nga ma ai. Rai timung, shi hte ram ging ai manang langai mi mung n lawm nga ai majaw, shi hkrai lagawn nga ai. Karai Kasang gaw dai lasha shi hkrai nga na n mai ai. Shi hte ram ai ningrum ningtau shi a matu ngai galaw na we ai, nga ai. Dai majaw, Karai Kasang Adam hpe yup kaba hte yup shangun nna, shi a grep nra langai mi shaw la nhtawm, shinggyim masha hpe hpan da wu ai. Shi gaw Adam a matu ningrum ningtau rai nga ai. Ya hpang e dai numsha hpe Ewa ngu shamying wu ai. Karai Kasang gaw kru ya laman hta mungkan ga hte sumsing lamu, hpun kawa hte dusat dumyeng, shinggyim masha hte yawng mayawng hpe hpan da sai. Shi hpan da ai arai mahkra hpe mada yu nna, yu mu, dai ni gaw nachying kaja nga ai rai nna, Karai Kasang gaw grai myit pyaw nga ai. Shing rai, sanit ya hta e, dai nhtoi hta Karai Kasang hpa mung n galaw ai, ban sa nga ai, kaga nhtoi ni hte n bung ai, laklai nna, dai nhtoi hpe Karai Kasang shaman ai hte shachyoi shapra da nu ai. Karai Kasang gaw mungkan ga hte shinggyim masha hpe kru ya laman hta hpan da nna, sanit ya nhtoi hta ban sa nga ai. Dai nhtoi gaw laklai chyoi pra nga ai. Dai nhtoi hta jawm hpawng let, chyeju shakawn, Karai a mungga madat kyu hpyi nga ra ai. Matut nna mungkan ntsa yawn dik htum ai nhtoi a lam byin pru wa ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 hta, dai Eden sun kata kaw Karai Kasang hte Adam, Ewa yan sha n-ga, Satan mung nga nga ai. Dai Satan gaw masha hpe n kaja ai de gunglau na matu sha myit nga ai. Shi gaw lapu a hkrang dagraw lang let, numsha hpe san wu ai gaw, Karai Kasang nan lahkawng hpe ndai sun kaw nna namsi hkum sha nga hkang da ai teng nga ai i? Ngu nna shi hpe san wu ai. Shaloi Ewa gaw, n teng ai, ndai sun kaw na namsi namsaw amyu hkum hkra hpe an lahkawng sha lu ai. Rai timung, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka shangun ai hpun hta na namsi gaw n mai sha ai. Dai hpun hta na namsi sha ai nhtoi hta nan teng teng si na ndai, nga nna hkang da ai, ngu nna tsun dan wu ai. Shaloi Satan tsun ai, Aw, hpa n ra ai, shi tsun ai n teng ai, grau akyu rawng ai lam pru wa na ra ai. Hpa majaw nga yang, nan teng sha n si na re, Karai Kasang zawn nan mung hpaji machye machyang rawng nna zen wa na re, nga ai. Dai ga na jang, Ewa gaw dai hpun npu de sit sa wa nna yu dat yang, dai namsi gaw grai sha mu na zawn rai nga ai hpe mu wu ai. Satan tsun ai, teng sha n si na re, nga ai sha n-ga, grau zen wa na re, nga ai ga hpe bai myit dum dat nu ai. Dai majaw Karai Kasang a ga hpe n madat sai, hkum sha nga ai namsi hpe di sha nna Adam hpe mung jaw sha wu ai. Dai hpang Karai Kasang shaga ai nsen hpe shan lahkawng na ai rai timung, n htan ai sha hpun ni a kata e sha makoi mat ma ai. Hpa majaw nga yang, shan lahkawng Karai Kasang hpe hkrit ai majaw rai nga ai. Karai Kasang gaw Adam hpe kanang nga nga n ta, ngu bai kahtap shaga wu ai. Dai shaloi Adam gaw, ngai nang e hkrit ai majaw makoi nga nngai, nga ai. Karai Kasang bai san ai gaw, hpa majaw rai ta? Ngai nan hpe hkum sha ngu ai namsi hpe sha ai n rai i? Ngu wu ai. Dai shaloi Adam gaw madu jan hpe mara shagun let tsun ai, ndai nang hpan da ya ai numsha jaw sha ai re, ngu wu ai. Shaloi Karai Kasang gaw, kaja wa galaw teng ai i? Ngu numsha hpe san wu ai. Shaloi numsha gaw, lapu ngai hpe masu hkalem nna galaw shangun ai re, ngu nna shi a mara lawt taw tsun wu ai. Karai Kasang hkang da ai mungga hpe n madat n mara ai gaw, grai kaba ai yubak mara rai nga ai. Karai Kasang jaw ai ari hpe hkam la ging ai yubak mara nan rai nga ai rai. Adam yan Ewa gaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai sha, Satan a gunglau ai ga hpe mahtang madat ai. Gunglau ai ga gaw grai na ra na zawn nga ai ga ni lawm nga ai. Satan gaw masha hpe n kaja ai de gunglau na sha myit nga ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai madat hkam la lu na ga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, shawng de Lashu sara ginwang Pangpau jau aseng kaw nga lai wa nna ya, Mose jau aseng Ngalaw mare kaw shanu nga ai Elizabeth Jinghpawk Labang Hawng Nan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hte nu Maria hpe chyeju shakawn ai. Hpa majaw nga yang, shawng de ngai gaw lagaw lahput grai machyi ai lam hkam sha taw ai re. Ya hte nu Maria poi lung ai shaloi, kamsham let e akyu hpyi ai kaw na, hput di di lu mai tsai mat ai majaw, Karai Kasang Wa hte nu Maria hpe chyeju dum n ma rai nga nngai law. Dai majaw, RVN nsen lamang madat mara taw nga ai manaw manang hpunau ni yawng hpe e, myit lawm hkum lawm hte akyu hpyi ai rai yang, Karai Kasang Wa bausin makawp maga shaman ya na re ngu tsun gam garan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang San Francis sara ninghtawn Hkanan mare kaw shanu nga ai sara nu Monica Hpau Yu Lup Mai gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. N chye n chyang hpaji madang n tsaw ai rai timung, dai ning 2025 ning hta gaw, ngai a sasana magam gun ai 15 ning hpring sai majaw, Hpa Madu Karai Kasang hpe nachying wa chyeju dum ai hte, ja gumhpraw alu hku nna, hpaji lam masa hku nna, n-gun jaw shading sharai ya nga ai tsawra ai myit su kanu kawa, hpung masha kaji kaba, chyum jawng lung nga ai ten karum la sai chyeju madu ni yawng hpe grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Manmaw sara raw sasana Namlimba jau aseng Munglu sara ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina sara raw ginwang Mugawng jau aseng Namsheng mare lawk masum hta shanu nga let i, Ganbau magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. RVM magam gun hte RVA tengman shiga hpe n-gun la, hpaji la, hkap madat nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai kabu lu ai zawn shiga madat nga ai ni mung kabu lawm lu u ga, tinang lu ai made mi hte karum la na matu mung hpyi shawn ai. Majan a majaw Manmaw sara daw ginwang na nawku jawng sara daw rung ni hten za nna, majan a majaw n mai nga ai gaw, kadai mung chye na chyalu re. Rai yang ya, myit n-gun n daw ai sha, Manmaw sara daw ginwang rai nga ai, Mai Ja Yang jau ginwang, Ja Reng Yang mare kaw e bai, wa sara daw ni nga na rung hpe e, lai wa sai, August shata 30 bat 6 ya ten 7000 hta e shara hpe shaman hpang nna, wa shara daw rung bai gaw gap hpang sai lam hpe shana dat lu nngai. Anhte shiga na chye ai lu ai ni mung, shawang tsawra myit hte ndai shara daw rung gaw gap ai lam hta ningnan hpang ai kaw nna ngut kre ai ten du hkra akyu hpyi karum ya ga, alu ja gumhpraw hkun nna mung, masha n-gun atsam hkun nna mung, karum shingtau ga ngu, saw lajin karum hpyi dat lu nngai. Alu ja gumhpraw hkun nna karum la mayu ai ni gaw, WeChat ID 7108867 ndai kaw mai matut mahkai wa ai lam shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi lahkri htu shan mahkawn dai, bai wa na mare kasha e ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Shuli jau ginwang Hku-u mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, ya ten Jinghpaw mung shara shagu hta majan a majaw hpyen koi yen hkawm nga ai, nu wa hpunau ni yawng hpe, Madu Karai Kasang galoi mung bausin lam woi ya nga u ga, akyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, dai ni na aten du hkra Karai Kasang a chyeju hte, anu wa ni angwi apyaw sha sak hkrung hkawm sa lu ga ai majaw, Karai Wa hpe chyeju dum ai hte, matut nna mung Karai Kasang lam woi bausin makawp maga ya let, anu wa ni hta ra kadawn ai chyeju ni hpe shaman jaw ya mi ga ngu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw jau ginwang, Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shizat kaw shanu nga ai, Jan Benedet Lazing Htu Ting kaw nna, ya ten shawng lam hta myu hte mungdan a matu shakut let, asak amnawng shakut shaja nga ai, myu tsaw share ninghkring ni hpe, Wa Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga ya ai hte, chyeju atsam jaw ya nga u ga, n-gun jaw yu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung jau ginwang San Kalumban sara ninghtawn, Manchyap mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung, Hujin Muklum, mare kaba hta nga ai Rosa Tashi Roi kaw nna, tashi hkawn nan, ningshawng hkang da kaw, aning lum nan, aning hkawn ja ni, ba ginhtang jan, ni ba tsawm man jan, ning lum, aning hkawn nan, lahpai hka tawm ni yawng ngwipyaw ai hte madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosa Tashi Roi hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, bai wa na mare kasha e ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. N hkrum ga ai, tsin-yam hkrum wa hte, n mu ga ai, tsin-yam mu wa hte, mare buga hpe tawn kau let, shi mai shara de hprawng ra sai. Shani shagu myit hta dum ai, buga masha yawng hpe dum ai, gara de bra du hkawm mat ai, yawng hpe le grai marit la sai. Galoi she bai wa na, galoi she du wa na, n chye tsun sai mare kasha e, lani myihtoi hta e, lani myi aten hta e, du hkra wa na mare kasha e, mare a chyawng bau nsen na mayu, mare a sama ni hpe na mayu, nawku sa lam hpe mung dum ai, naw nga u. Kasha e. Shani shagu myit hta dum ai, buga masha yawng hpe dum ai, gara de bra du hkawm mat ai, yawng hpe le grai marit la sai. Galoi she bai wa na, galoi she du wa na, n chye tsun sai mare kasha e, lani myihtoi hta e, lani myi aten hta e, du hkra wa na mare kasha e, mare a chyawm bau nsen na mayu, mare a sama ni hpe na mayu, nawku sa lam hpe mung dum ai, naw nga u yaw, naw la u yaw, dum dagai mare kasha e, bai wa na mare kasha e. He, hkau kun. Oi, nga a lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 09045150477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.